mo koe ne toka ʻi he fanga ʻi he sī. Tau ʻaki pulu mo e lea ʻa e tohi. Tali hotau tuʻi mo fakafetaʻi. Oh, yeah. Ke tau ue. He lopa ʻAione, yeah. Oh, Yahweh. Tue, tue, tue. Attention, ladies and gentlemen, attention. I'm coming strong like a champion. Now when I come around, the people ask me where I'm from. And I say, Tonga's where I claim, Havaiʻi's where I stay. And everybody knows that he's the king I claim. It's like a lion in the jungle. Yes, everybody tests, but they don't want no tussle. 'Cause he is much too humble. To all my people in the house tonight. Yeah, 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 yeah. Ke tau ue. He lopa ʻAione. He lopa ʻAione. Oh, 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 oh. Ke tau ue. I said, hit me with some, hit me with some. Mālō e taumaki ki he efiafi ni kātaki. Mou mamata mai pē ko e teuaki eni e teuteu pakanava. Ko hoku hingoa ko Uepi Hefa mei Lotofoa Haʻapai. Pea ko e vahaʻa eni ʻoku tuʻu Haʻapai ai, ʻoku mau fuʻu fiefia ʻaupito. ʻUhinga ko e mau toe maʻu ha taimi pehē ni ke mau toe kau fakataha ai mo e fanga tokoua. Ko e teuaki ko ē e teuteu pakanava. Ka mou mamata mai pē ki ai. Mau ongoʻi fiefia ʻaupito mo fakamālōʻia. ʻUhinga ko hono toe hāʻelea mai e Tama Tuʻi ʻa e kiʻi motu masiva ni. Ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻu, ko e ʻofa lahi atu pē kiate kimoutolu mou mamata mai ʻi ʻope. Ko ia pē kiʻi lea, mālō. Mālō e tau maʻu e efiafi ni. Ko hoku hingoa ko ʻIlaisaane Hefu, ko e hoa au ʻo e Vavahe Vahenga Foa. ʻOku ou fiefia ʻaupito he efiafi ko eni ke u kau fakataha mo e ʻapiako Haʻapai High School, kae ʻumaʻā e ngaahi ʻapiako kotoa pē ʻi Haʻapai ni he efiafi ni, he kau he maʻalali ʻo e tūtū pakanava ʻo e fakafiefiaʻi e Tama Tuʻi kae ʻumaʻā ʻa e Kuini ʻoku na lolotonga ʻi Haʻapai ni he taimi ni, talu pē ʻene hāʻelea mai ʻa e sou ʻa e ʻOtu Haʻapai, pea kuo mau sītuʻa mei ai. Pea kuo mau tefua kotoa ʻa Haʻapai ki loto Lifuka. Ko Pangai eni ʻoku mau ʻi ai he efiafi ko eni ke fai ha kiʻi maʻalali fakafiefia. Pea ko e efiafi fakafiefia eni kiate au ʻeku kau fakataha mo e kau faiako ʻo e Haʻapai High School kae ʻumaʻā ʻenau fānau. Ko e kakai kotoa pē ʻo e ʻOtu Haʻapai. Kaungā fiefia he efiafi fakakoloa kuo mau aʻusia. Ko ia pē kiʻi lea ʻo e fiefia ʻo e efiafi ko eni. Fakaʻapaʻapa atu meia ʻIlaisaane Hefu. ʻOfa atu. ʻA ia ko hoʻomou vakai mai, moutolu kotoa pē, talitali lelei moutolu kotoa pē, ʻoku meʻa mai mei he tafaʻaki kehekehe ʻo e kolope, kae ʻumaʻā ʻa Tonga ni kae pehē ki tuʻapuleʻanga. Mou vakai mai pē ki he, meʻa mai pē ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai lolotonga laivi hangatonu atu ko eni pea mei he uafu Taufaʻāhau, pe ko e uafu ko ia ʻo Haʻapai. Hangē ko ia ʻoku lolotonga ʻi heni foki ʻa e fānau ako kotoa pē mei he ngaahi kolisi ʻa ia ʻa e siasi kae ʻumaʻā e puleʻanga. Hangē ko ia ʻoku mau lolotonga ʻi ai he taimi ni ko e Kolisi Haʻapai High School eni ʻoku mau lolotonga tuʻu atu ʻi he uafu ʻi he taimi ni, ʻa ia ʻoku nau hanga ʻo kava atu e foʻi uafu kātoa ʻa e Haʻapai High School. Hoko mai ki ai ʻa e akoʻanga Taufaʻāhau pea mo Pilolevu. ʻA ia ko kinautolu ʻoku tau potutaha ki he palasi ko ia ko Tauakipulu. Pea ʻi he tafaʻaki fakatonga ʻoku ʻi ai ʻa e Kolisi Sosefo. Ka ʻoku mau ʻi heni Haʻapai High School kae ʻumaʻā ʻa e akoʻanga ko ia ʻa e Siasi Tōkaikolo ʻia Kalaisi, ʻa e kolisi ko ia ʻa e ʻOfa Moʻoni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e tuʻunga ko ia ʻa e tuʻutuʻu pakanava ʻi he efiafi ni. Pea ʻikai ngata pē ʻi he fānau ako ka ʻoku kau mai ki ai e ngaahi mātuʻa, ʻuhi pē ko e poupou ki he maʻalali ko ia ʻo maʻalali fakalele ngoue, kae hanganaki ko ia ki he teuaki ʻapongipongi na, huufi ko ia ʻo e holo 3000, ʻa e holo ko ia ʻo Tongoleleka, ʻa ia ʻe huufi ai ʻEne ʻAfio. Kae ko e maʻalali ko ia ʻo e efiafi ni, ʻa ia ko e kiʻi houa tuʻutuʻu pakanava ni ʻa e ngaahi ako, pea fakafuofua ko e houa nai ʻe 1. Pea ka hili ia ʻe ʻosi leva e houa tuʻutuʻu pakanava ko eni, pea foki atu ʻa e fānau ako kae ʻumaʻā e ngaahi mātuʻa ki honau ngaahi takitaha fokotuʻuʻanga. Hangē ko ia ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni pea mo e ʻōfisa kolo eni, pea mei he vahe lulunga ʻa Kotu, pea ʻa ia ko Toekava. Sai, Toekava, ʻoku faingamālie ko eni ke hā hoʻo ongo ʻi hoʻo kau fakataha ʻi he tuʻutuʻu pakanava ko ia ʻo e taʻu ni pea mo e maʻalali ʻoku tau lolotonga fakahoko ʻi he vahefonua Haʻapai. Mālō ʻaupito e puke faingamālie ko eni. ʻOku ou maʻu ha fiefia lahi ʻaupito he efiafi ni ʻeku kaungā kau fakataha pea mo e fānau ako ʻa Haʻapai ʻi he tuʻutuʻu pakanava, pea ʻoku fakahisitōlia ʻaupito. Kuo u lava mai mei Kotu ʻo haʻu ʻo kaungā kau fakataha pea mo e tuʻutuʻu pakanava ʻa e fānau ako ʻo Haʻapai, pea ʻoku ou ongoʻi ʻoku ou māfana mo ou fiefia lahi ʻaupito. He ʻoku siofia e kiʻi fānau ako ʻa e mahuʻinga ʻa e ʻi heni ʻa hotau tuʻi ʻi he efiafi ni ke fai ha fiefia ʻa e fānau ʻo fakahoko ʻaki ʻa e tuʻutuʻu pakanava, pea ʻoku ʻi ai ʻa e fakaʻamu ki ha kotoa e fonua ke lelei ko eni mo pukepuke ʻa e māfana ʻoku lolotonga ʻi ai ʻa Haʻapai ʻi he lolotonga ni. Ko ia pē tuʻa. Ko e Sakolo foki ia. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Ko hoku hingoa ko Tupou Takataka. ʻOku ou haʻu mei Pangai Haʻapai, pea ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ke u kau ki he polokalama Tutu Pakanava ʻe 2023. Kau eni ha polokalama fakalata moʻoni ki heʻeku moʻui. Ko e ʻuhinga foki hoku ʻikai ke fuʻu fakahoko, fakahoko maʻu pē he taʻu ki he taʻu, ka ʻoku ʻikai ke fuʻu, ʻoku tuʻo taha maʻu pē. Ka ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito pē ke u kau fakataha mo e fanga tokoua mo e fanga tuongaʻane ʻo Haʻapai. Ko e ʻuhinga ko hono fakahoko e Tutu Pakanava, ʻoku ou mou meaʻi mai pē ki he fanga tokoua fakatoʻanga ko eni, nau fiefia ke nau kau mai neongo e lahi e ngaahi fatongia ʻoku ʻi he efiafi ko eni, ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke nau nofo ai pe ko e hā, ʻoku nau haʻu pē ko e ʻuhinga ko e fakafofongaʻi, ko e ʻuhinga ko ʻi heni ʻa ʻEne ʻAfio. ʻOku ou maʻu ha ʻofa lahi kiate kimoutolu, ko ia pē Lea, mālō. Siakoka, Foa, ʻAlo, ʻItalau. Tangi ʻa e e sila tupu ʻi Manono, ʻe fangu malingi ʻi Vaʻakolu, ʻe ngangatu ʻo ʻalaha ʻi he loto, kae tupulaki ʻo fai e motu, ka faingataʻa pe faingofua, Haʻapai tupu ʻo ʻokai. ʻIo, ʻi he taimi ni foki, kei hokohoko atu pē ʻa e Tūpā Pakanava ko ia ʻa e ʻOtu Haʻapai, talitali ʻena ʻAfifio. ʻA ia hangē ko e fakamatala ne kamata haʻu pē ko ē mei falemahaki. Haʻu ko e ngataʻanga eni ko e kiʻi ʻapiako ʻofa moʻoni ʻa e Siasi Moʻui ʻia Kalaisi, ʻa ia ʻoku nau ʻi heni ʻi he taimi ni. Ko eni ʻoku kei moʻui pē ʻenau ngaahi ama. Ko nautolu ko e taupotu taha leva ia, ngaahi ʻapiako. Pea ʻi ai mo e feituʻu ʻoku nau ʻi ai. Manatuʻi naʻa tau fou mai he malaʻe. Ko e malaʻe. Kae fakafetaʻi, ko eni ʻoku tau kau ʻi he kātoanga mo e fiefia kau faiako mo e fānau ako ni kotoa. Ko e kei hokohoko atu pē ʻa e mau takatakai holo pē ʻi he ngaahi feituʻu. Ko e feituʻu faingataʻa taha eni ke mau fetuʻutaki mai ki ai, mau fou mai mautolu he malaʻe. ʻA ia ko e faʻitoka ia ʻa ia ʻoku ʻi ai Katolika, pea ʻoku ʻi ai ko eni mo Miss Peka mo e meʻa tafa ko ē. Miss Peka, ka ʻoku ʻi ai ʻa e ʻapiako ko eni ʻa e ʻOfa Moʻoni. Ka ko e taha eni e kau faiako, ko Pita, Pita, fai ha ongoongo ange, hanga mou teuteu ko eni ki he Tūpā Pakanava ko eni e fānau mo hono tuʻutuʻuni ke hoko tānaki e tou meʻa la meʻa pē. ʻIo, ko e talu eni hono Huki mai ʻene tūtū pakanava, pea tala holo pē ki he kiʻi fānau, ʻa ia pea naʻe ʻaho ʻe ua naʻe tala ki ai. Ka ʻi ai pea ko e ʻaho ni ʻuhinga naʻe toki mahino pē ʻaho pē taha. Pea ko e kiʻi fānau pea te mou meaʻi pē hoʻomou lava mai. ʻOku ʻikai ke fuʻu tokolahi ē. Pea ko e mau meʻa pē ʻoku fai ko hono feinga ke fakatotofo e foʻi tafaʻaki ko eni. Pea ko e ʻopa te mou vakai ko e tokolahi pē kiʻi fānau. Pea ʻoku fai, pea ko e kiʻi teuteu pē fānau, ʻa ia naʻe tala mai ko e houa ʻe taha. Pea ʻoku siʻi lava lelei pē, pea ʻoku fai pē ʻa e fiefia ʻoku nau fiefia nau kau fakataha ʻi he taʻu ko eni he tūtū pakanava. ʻE Pita, ko e taha foki eni e fanga kiʻi ʻapiako foʻou taha ko eni ʻi Haʻapai. Naʻa mou ʻosi kau mai ha kātoanga tū papanava pehē ni e fotu ko ē ʻa e ako, talu hono fotu ʻo e ʻapiako? ʻIo, ʻi he ngaahi taʻu kimuʻa naʻe faʻa lava mai pē ngaahi taʻu pehē ni naʻe faʻa fai pē ʻa e tūtū pakanava. Pea ko homau tuʻuʻanga pē eni, ka naʻe ofi mai pē eni mo Haʻapai Hai, ʻa ia naʻa nau ngata pē ʻi muʻa mai heni. Pea mau hoko atu leva aʻu e malaʻe ʻo ova atu ki kō. Pea ko eni ʻuhinga ʻoku mau, ko e taʻu ni eni ʻoku mau toe haʻu pē ki heni. ʻO ia, mālō ʻaupito, ʻe Pita, pehē ke fakafofongaʻi e puleako, haʻo pōpoaki fakamālō ki he kau faiako, fānau ako, kau tauhi fānau. Nau tokanga mai ʻo tauhi e tuʻutuʻuni ko ena. ʻA eni ko ena tānaki ngaahi foʻi ama ʻo aʻu ki he houa ʻe taha. ʻIo, fakafofongaʻi atu pē e puleako, pehē ki he tokoni, toenga kau faiako, kae pehē ki he kau taki siasi ʻuhinga ʻi he, kae pehē ki he mātuʻa, ʻi heʻenau poupou, ʻa e tuku mai fānau, pehē ki hono ngaohi mai ʻenau fanga foʻi ama, ʻo lava ʻi he ʻaho ko eni, pea u pehē ʻa e fakamālō atu, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito Pita. ʻAho ʻo e fiefia mo e hiki mavava. ʻAho ʻo e maʻalali ʻa Tonga kotoa. He maʻimoa ʻo e tau koula. Kei lako ʻi Fineʻefa kuonga. Tufekina ʻasi e tatala monū. Ke monū moni tonu siʻo kahaʻu. He taloni ʻo e ʻōlita toputapu. Kalauni kuo liki vai ʻi Fangatapu. Tangata ke tau tue, seuke he lopa ʻaione. Tangata ke tau tue, seuke he koho ʻaho ē. Valuasi kuo liua ʻe he Tuʻi Haʻapai. He mokoi kuo toa ʻe he fanga ʻi hesi. Lauaki pulu mo e lea ʻa e tohi. Tali hota tui mo fakafetaʻi. Tangata ke tau tue, seuke he lopa ʻaione. Tangata ke tau tue. Ko ia kātoanga tū papanava ko ia ʻo e fefine e talitali ko ia ʻena ʻafifio ʻi he foʻi ʻoneʻone, ʻafio pē ʻi he palasi ko Tauʻakipulu. Pea hangē ko ia ʻoku kehe foki ʻa e faʻahinga tuʻutuʻuni ʻa Tonga ia pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Haʻapai veuki pē ia. Ngaahi meʻa pehē. Neongo kuo e tālaka houa ʻe taha, ʻoku kei hokohoko atu pē, kei moʻui pē ngaahi ama ia. Kae tautautefito ngaahi feituʻu naʻa ku ofi ki he palasi Tauʻakipulu. He ʻoku ongo mai ngaahi ʻiva ia mei ai. ʻA ia ʻoku ou tui au ko e fakatātōfā pē ia ʻo aʻu ki ai nei. Ka ko e lava lelei ia, ko e kātoanga fakafiefia ki he fānau, kau faiako, mo e kau tauhi fānau. Hangē pē ko ia ne mou meʻa mai ʻi he ngalu ʻea, ʻa e talanoa ʻa e fānau, mo ʻenau fiefia, aʻusia ngaahi kātoanga pehē. Fakafofongaʻi pē kau fakafatongia ko eni mei he 87.5 FM, Facebook. Ko Uepi Lea pē kia Patisina, ko au ʻAnolo Manu, pea mo Manase Vakaʻuta, mālō hoʻomou meʻa mai, tuʻa ʻofa atu.